Swnami, dyma ni unwaith eto, cyfweliad arall, ond mae gennych chi album newydd. A dyna pam ydych chi yma. O'r diwedd. O'r diwedd. Ifan, deitha chi bach am yr album. So wedi para rhyw 10 mlynedd i actually dod i fodolaeth, ond na, album cynta, 11 track. 11? Wel, cynnwys o intro bach. Reit, reit, very intro slay. Intro bach slay cheeky. Reit, 11 track, recordio efo Rich, y studio Ferlas Penedidraeth. Ie, dwi'n meddwl beth arall allai ddeud. Ydy ni wedi clywed rhai o'r cynnion yn barod, neu dyn nhw'n 11 newydd sbon? Mae yna 5, wel na, mae yna rhyw, 5 o'n nhw, sydd wedi cael i kind of ryddhau ers had dwytha. Mae'n rhai o cynnion nathon ni wneud ar gyfer fel rhaglen Radio Cymru, mae yna un canal nathon ni wneud ar gyfer athon ni draw i Gwl Eurosonic, oedd ni eisiau rhyddhau gan efo'r daith yna. A gan Magnet oedd hwnna, ie? Ie, ond dydy'r cynnion yma ddim fel petai wedi cael eu clywed yn o'r model, achos bod ni heb di gwthio nhw, achos oedd ni eisiau rhyw ffordd cadw nhw'n ôl i cael gwthio fel package o album. Os gennych chi gynllun efo fo, ydych chi'n bwriadu trio efo i radios Prydeinig, Ewropeaidd, ydych chi'n mynd i dal yn plygr a falle, neu? Ie, mae yna dipyn o, achos athyn ni draw i'r Eurosonic, mae yna dipyn o gysylltiadau wedi dod hynny, gen i lot o gyfeiriadau e-byst, lot o bobl eitha dylanwadol. So oedden ni'n meddwl trio gyrru e-byst allan a mae yna rhyw sôn am plygr y balli efo packaging ar y gweill. So jyst gwni weld ond sut eith cynnion lawr a nhw'n ni jyst gweld be fydd y cynlluniau packaging. Dych chi wedi cyrraedd rhyw bwynt efo'r band o'n? Dych chi wedi cyrraedd top y scene o bosib? Be sy'n digwydd nesaf? Dych chi'n teimlo os y gam ychwanegol i gymryd? Sut ydych chi am wneud di? Ie, eitha anodd o dim. Mae'n siŵr bod yna lot o fandiau yng Nghymru wedi teimlo hyn a wedi cyrraedd lefel yma blaen. Dwi'n siŵr bod lot o bandiau yma'n just yn diflannu'n torri fyny. Dwi'n gwybod, gwni weld... Digwydd yn eitha ffast i ni o ran da ni'n di ryddhau llawer nhw. So hwn di album cynta ni, so mae dal yn eitha ffresh i ni. Siŵr bod pawb di lario ni erbyn nhw. So, enghraifft Frisbee, oedd nhw gwmpas 5 mlynedd yn rhai 3 album yn fatha sawl i bys. Falle just cymryd i bach mwy slow fo'r gigio a canolbwyntio ar y rhyddhau, dwi'n meddwl o hyn allan. Ond mae yna rhywun arall yn sgwennu geiriau i chi, bob hyn a hyn, oes? So, mae Ifan Owain wedi sgwennu, ar y gyfer album yma, wedi sgwennu mwyafrif o'r geiriau, ond mae Hywynir hefyd sydd allan yn mynd yn teithio yn Australia. Mae o efo rhyw aelod yn y cefndir o popio allan nhw. Be mae'n ei e-bostio'ch cynnion i chi o Australia? Wel na, fel arfer fel broses sgwennu, fyswn ni'n dod fyny efo gerddoriaeth, fyswn ni'n gyrru hwnna draw. Ifan, a felly bod Ifan yn teimlo bod o ddim yn gweld y geiriau'n llifo fo rhywun gan, so fyswn ni'n gyrru hwnna hiw o gos yn gallu dod o beth. Just fatha, be bynnag sy'n digwydd yn eitha naturiol, dwi'n meddwl. Wel, dwi'n gwybod be arall, i ofyn y blaw, gofyn i chdi dangos dy datŵ, dwi wedi gwirthau chdi. Na, dwi'n iawn sti, Griff. Dwi'n iawn sti. Faint extra o cash ti angen i gael dangos dy tatŵ? Tef talu dim byd i fi eto, so dwi'n gwybod e. Iawn, oce, digon teg.